Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Patatha sabata imodzi mtsogoleri wa dziko lino. Chilengezereni kuti wasiya kupereka ntchito kwa wachiwiri wawo a Saulos Chilima. Pa 1 July mu chaka cha 2022. Chilima anayankhula ku mtundu wa Malawi kuchoka ku likulu la chipani chawo cha United Transformation Movement UTM mu mzinda wa Lilongwe. Iwowa anayamba ndi kuyankhula kuti mtsogoleri wa dziko lino amakhala mmodzi pa nthawi imodzi, ndipo panopa mtsogoleri wa dziko lino ndi Lazarus Chakwera. Kutero iwo ndi Tonse mdziko muno tikuyenera kuthandizira Chakwerawo kuti akwaniritse masomphenya awo ofuna kutukula dziko lino. Ngakhale pali zovuta zina, iwo anati amayesera kutumikira bwino a president pogwira ntchito zomwe amatumidwa, ndipo anapereka chitsanzo cha report la Public Sectors Reform lomwe linaperekedwa ku ofesi ya Chakwera chaka chatha. Mukuyankhula kwawo anakamba zinthu zingapo zomwe anazilongosola mofatsa ndi momveka bwino, monga nkhani yakuthetsa katangale ya ubale wa UTM ndi chipani cha MCP, komanso zakukhuzidwa kwawo pa nkhani za katangale zomwe nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB ili nkati kuwafufuza. Mwadzina iwo anatinso ngati dziko zaka 28 zapitazi zakhala zosapereka chilimbikitso kumbali ya chitukuko, popeza takhala tikumaganiza kuti tikupita chitsogolo, koma ayi tinali tikubwerera mbuyo potengera ndi mmene mayiko ena oyandikana nafe anatukukira. Iwowa anatinso dziko lino linaonetsa umodzi ndi kulimba mtima makamaka pokhala chelo ndi kupirira pa nthawi yomwe anthu ankavotanso pa 20 July mu chaka cha 2020, popeza anthu anasiya zinthu monga zipembedzo, mtundu ndi zina nkukhala umodzi nkukasankha boma lapanopali kuti lipitirize kulamula dziko lino kuthana ndi katangale. Chilima anati chipani chawo cha UTM ndi chozipereka kuthana ndi mchitidwe wa ziphuphu komanso katangale mdziko muno, popeza ndi chifukwa chachikulu chomwe chimabwezeretsa chitukuko mbuyo. Ichi nchifukwa chake nthawi yomwe ankachititsa misonkhano yokopa anthu, UTM inkakonda kunena kuti malamulo a dziko lino gawo 91 section 2 omwe amapereka chitetezo kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti asamazengedwe milandu aonekedwenso. Kwa iwowa anatinso inde akuvomereza kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amazengedwe milandu ngati walakwitsa, koma si chanzeru kuti mtsogoleri wa dziko asamazengedwe milandu ngakhale ali wolakwa kamba kakuti pali lamulo lomwe likuletsa kutero. Ndipo ino ndi nthawi loti lonjezo lomwe linkanenedwa nthawi ya masankho okopa anthu lichitike, kuti lamulo litsinthidwe ndipo mtsogoleri wa dziko azitha kuzengedwa milandu ngati walakwitsa akadali pa udindo. Iyeyu amakhulupirira kuti ngati pena pake zinthu zalakwika ndipo zikuyenera kuti malamulo agwire ntchito, akuyenera kulola nthambi zonse zofufuza kuti zifufuze popanda kumbombonezedwa, ndipo chilungamo chikuyenera chiyende ngati madzi posayang'ana kuti walakwayo ndi ndani. Kotero anapempha mamembala onse a chipani cha UTM ndi amalawi onse ofunira dziko lino zabwino kuti athe kuthandiza nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB kuti igwire ntchito yake mofulu ndi mopanda kulowereredwa. Kwa iwowa a Saulos Chilima anati katangale ndi woyipa kwambiri, kotero nchifukwa chake anayankhula kudzera mwa mneneri wawo sabata yatha kuti ndi wokonzeka kufufuzidwa ndi nthambi ya ACB pa nkhani yomwe akuganiziridwa kuti anachita nawo zakatangale ndi mkulu uja a Zoneth Sata. Iwowa anayankhula izi akuwonjezeranso kuti kuganiziridwa kwauku kukuchitika nkumachita kuti nthambi ya ACB yo sinapereke umboni wokwanira kuti iwowa akukhuzidwa mu nkhaniyi za mmene chuma cha dziko chilili panopa. Iwowa a Saulos Chilima anayankhulapo kunena kuti chuma chathu ngati dziko lomwe likufuna kuti lidzakhale lotukuka pofika mchaka cha 2063 sichikuyenda mopereka chilimbikitso ngati mmene chimayenera chidziyendera. Iwowa anatinso ngati chuma chomwe chimadalira ulimi kwambiri ndi okhutira ndi ganizo la boma
lofuna kukhazikitsa minda ikuluikulu mdziko muno, ma mega farms. Popeza izi zidzathandiza kuti chuma chikwere mdziko muno, ulimi mdziko muno sukuyenera kuti usiyidwe pawokha monga mmene anthu ena amanenera, koma boma likuyenera liyike pochidwe ndi cholinga chakuti dziko lino likhale lodzidalira pawokha ku nkhani yachakudya. Ma mega farms malingana ndi achilima adzathandiza dziko lino kumatumiza katundu wambiri kunja kwa dziko lino, zomwe pamapeto pake zidzathandizire anthu ambiri kupeza ntchito mosavuta. Iwowa anatinso dziko lino lili ndi anthu omwe angathe kusintha zinthu nakhala zabwino zokomera tonse, koma chofunika ndi kulimbikira kugwira ntchito modzipereka. Zokhuza mgwilizano wa Tonse, a Saulos Chilima anatsindika kuti mgwilizano wa Tonse uli ndi zipani zazikuluzikulu ziwiri, chipani cha UTM komanso chipani cha MCP. Mu chaka cha 2020 atsogoleri a zipanizi anagwirizana kupanga chinthu chimodzi chomwe cholinga chinalinso chinthu chimodzi, kufuna kusintha zinthu mdziko muno. Iwowa anakumbutsa anthu kuti kunali nkhondo yomwe inamenyedwa ndi anthu onse kuti mgwilizanowo upambane pa masankho apa 20 Julayi mu chaka cha 2020. Anthu ena anapereka miyoyo yawo, ena anayekezedwa m'mapemphero nthawi, ena analuza ndalama zawo kuti mgwilizanowo upambane. Izitu kwa iwowa anati mchifukwa chake Amalawi ndife anthu amodzi ndipo amachita zinthu mogwirizana. Iwowa anakumbutsanso anthu kuti pa 19 March mu chaka cha 2020 ndi tsiku la mtengo wapatali kuno ku Malawi, popeza zipani za UTM ndi MCP zinabwera pagulu kusayinirana mgwilizano wozayimira limodzi pa masankho omwe amabwera kutsogolo kwake. Kusayinanako kunachitika patachitika kukambirana kwakukulu pakati pa nthumwi za zipani ziwirizi zomwe zinatumidwa ndi atsogoleri awiri a zipanizi. Cholinga cha zipani ziwirizi kunali kufuna kuyanjanitsa anthu osiyanasiyana ndi cholinga chokupanga chinthu chimodzi mwaumodzi. A Saulos Chilima anachulapo anthu angapo omwe anathandizira kuti mgwilizanowu utheke, ndipo ena mwa iwo ndi a Titus Mvalo omwe pano ndi nduna ya zachilungamo, a Ambassador Steve Matenje SC, Dr. Chikosa Silungwe omwe anali mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo ndipo anachotsedwa ndi a Chakwera, Mr. Lekani Longa ndi a Prince Kapandangaga omwe anali Chief of Staff for State Residence ndipo anachotsedwa posachedwapa. Anachulaponso dzina la mbusa wina a Martin Tom omwe akuti anapangitsa a Saulos Chilima ndi a Chakwera kuti akumane kutchalichi chawo kenako kunyumba kwawo ndi cholinga choti anthuwa akambirane za mgwilizano ndi tsogolo la dziko lino. Mukuyankhula kwawo, Achilima anatsindikanso kuti chipani cha UTM sichinalowe mu mgwilizanowo ndi chipani cha MCP pongofuna kuti akhale mu mgwilizano kapena kuti zinthu ziwathekere ayi. Iwowa analowa mu mgwilizanowo podziwa kuti kumapeto kwake azisankho zomwe zinapambanidwa, mavuto omwe ngati dziko likukumana nawo pa nthawiyo azathetsedwa pogwirizana nkugwira ntchito limodzi ndi Amalawi. Kwa iwowa mgwilizanowo umayimira zokhumba ndi zosowa za mzika za dziko lino, ndipo chinali chinthu chomwe anthu ambiri anachifuna mdziko muno. A Saulos Chilima anatinso ndikoyenera kuti azikumbusana chiyambi ndi gwero la mgwilizanowo pofuna kuthana ndi maganizo oyipa anthu omwe angapangise kuti cholinga cha mgwilizanowo chiyiwalike, popeza cholinga chachikulu ndi kukwaniritsa zomwe zinalonjezedwa nthawi ya campaign. Kutero kwa iwowa ngati mmodzi yemwe anasayinira nawo mgwilizanowo kuti zolinga zawo za mgwilizanowo zibale zipatso, komanso pali zambiri zomwe zikuchitika zomwe ndi zosangalatsa ku mtundu wa Malawi ndipo zikufunika mayankho achangu. Ndipo poona kuti zina zomwe anakambirana ndi kusayinirana pa mgwilizano wawo sizikudziwika kwa anthu omwe iwowa amakhulupirira kuti ndiye eni ake a mgwilizanowo, anaona kuti ndi chamzero kuti aululepo
zinthu zingapo zomwe anagwirizana pomwe amasayinirana. Posayinirana, atsogoleri a zipani ziwirizi anagwirizana kuti cholinga chimodzi cha mgwilizanowo ndikufuna kupikisana nawo pa masankho a mtsogoleri wa dziko lino, pomwe mmodzi mwa iwo adzasogolere ndipo wina nkukhala wachiwiri. Iwowa anagwirizana kuti zokhumba za mitima yawo azisiye pambali, koma asogoze zomwe dziko likufuna. Chifukwa china cholowera mu mgwilizano malingana ndi Achilima anati kunali kuchulukitsa mwayi wawo wopambana pa masankho komanso kuzagwira ntchito limodzi kuti dziko lino litukuke. Mgwilizanowu ulinso ndi mfundo zina monga kuchita zinthu poyera pakati pa zipani ziwirizi, kudalirana pomwe zipani za UTM ndi MCP zidzalimbikisana kufuna kukwanitsa kutukula dziko lino. Kuchita zinthu poyera pakati pa zipani ziwirizi, kudalirana pomwe zipani za UTM ndi MCP zidzalimbikisana kufuna kukwanitsa kutukula dziko lino. Kukonda dziko, umodzi, ulamuliro wabwino, kusasankhana pomwe anthu adzasankhidwe maudindo osatengera kuti uyu ndi wochoka kuti uyunso ndi wakuti. Kukhulupirika ndi kulemekezana, zipani ziwirizi zikuyenera azizalemekeza amzawo pomauzana zoyenera kuchita popeza ndi amodzi. Mfundo zina za mgwilizanowo ndi monga kukumana chiganizo chilichonse chisanachitike, kuti mbali zonse ziyike pa mzero zawo, komanso kupanga chimodzi, kusintha lamulo la gawo 91 ya malamulo oyendetsa dziko lino kuti mtsogoleri wa dziko azatha kuzengedwa milandu ngati walakwa, ndi kutinso zipani ziwirizi ndi zosasiyana mu mphamvu ngati ma equals. Achilima anatinso mu mgwilizanowo muli gawo lina lomwe likunena kuti atsogoleri a zipani ziwirizi akuyenera kugwirizana kuti yemwe akhale otsogolera ndi ndani, komanso wachiwiri wake akhala ndani. Apapa anagwirizananso kunena kuti yemwe akhale mtsogoleri pa masankho apa 23 Juni mu chaka cha 2020 azayenera kukhala wachiwiri kwa mnzake pa masankho osatirawa. Apa zikutanthauza kuti ngati Chakwera ndi mtsogoleri panopa, ndiye kuti akuyenera kudzapereka mpata kwa Saulos Chilima pa masankho a mchaka cha 2025, iwowa nkuzakhala wachiwiri wawo. Mgwilizanowo anasayinirana wa zaka 10. Kotero iwowa a Saulos Chilima anazuzula anthu ena omwe akumanyoza amzawo mu mgwilizanowo, pomwe ena akumakhala ngati ndi osafunikira kwenikweni kuti si woyenera kutero popeza onse omwe ali mu mgwilizanowo ndi amodzi. Komatu iwowa anati ngati alipo ena omwe akuzimva kuti ndi ofunika kuposa amzawo mu mgwilizanowo, ndi bwino kuti mgwilizanowo ungotha panopa. Komatu kutero kukhala kuwanamiza Amalawi omwe ndi eni ake a mgwilizanowo popeza anavotera kuti ufike mchaka cha 2025. Sichamzero kuti ena aziyankhula mwathamo ngati anapambana okha pa masankho. Iwowa anatinso ngati mgwilizanowo ungathere pano, ndiye kuti pakuyenera pachitike masankho ena popeza zikusonyeza kuti tsogolo la mgwilizanowo silikuoneka. Pomaliza, Achilima anatsimikizira mtundu wa Amalawi kuti iwowa ali nganganga pambuyo pa mgwilizano wa Tonse, ndipo palibe yemwe angayankhule kapena kuchita zinthu zofuna kusokoneza mgwilizanowo popeza chipani cha UTM ndi mbali yayikulu ya ulamuliro uno. Kulimba mtima komanso kunyozedwa komwe anakumana nako nthawi ya campaign sikungafufutidwe ndi munthu yemwe akuyankhula zopanda mutu poti ali ndi njala yofuna kulamula. Iye anati pali anthu ena omwe akumati akaona kukoma kwa kulamula dziko komwe akhalamo zaka ziwiri zokha akumapita mnyumba zakanema mdziko muno nkumakayankhula zofuna kuyambanitsa atsogoleri a mgwilizanowo. Mbiri ya dziko lino yomwe inapangidwa pa 20 Juni isathe kamba ka munthu wina yemwe wamva kukoma kwa ulamuliro ngati mwana yemwe waona switi. Apatu iwowa amatanthauza spika wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotan Hala omwe anayankhula pa mgonero wa chipani cha MCP kuti Chakwera azayimaso mu chaka cha 2025. Achilima anakumbutsa atsogoleri onse a zipani 9 za mgwilizano wa Tonse kuti Amalawi sanawalonjeze masankho ena ayi, anawalonjeza kenani
ndipo cholinga chawo panopa chikhale chokwaniritsa malonjezano awo pochilimika kugwira ntchito zomwe zingathandize kuti zinthu zitheke mdziko muno. Madzulo ake atsikuli Chilima atayankhula chipani cha MCP chomwenso ndi mbali yayikulu ya mgwilizano wa Tonse chinachititsa msonkhano wawo wa atolankhani kuti ayankhepo zomwe wachiwiri wa dziko lino anayankhula. Msonkhanowo unatsogoleredwa ndi mlembi wamkulu wa chipanichi Eisenhower Mkaka komanso mkulu wofalitsa nkhani mchipanichi Reverend Morris Munthali. Mukulankhula kwawo awiriwa anatsindika kuti Chilima ndi munthu wabodza popeza iwowa ngati chipani alibe paliponse pomwe anasayinirana kuti Chakwera azakhala wachiwiri wawo pa masankho a mchaka cha 2025. Apatu kumbali ya MCP ndiye kuti Chilima ndi munthu wabodza.